Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Salamat bi sa imong pagpaningkamot nga para sa amoa. Salamat sa imong pagmahal sa amoa. Salamat sa imong pag-uban-uban ug pagsuporta sa amoa. Salamat sa imong kamaayo nga imong tagaan og maayong kuan kaugmaon sa imong mga anak. Salamat nga kanang very supported na kaadyo ka sa akong pag-vlog. Salamat, daghang salamat sa imong kababaon kay usahay maka kuan pug ko malison learn pug ko sa imong pagkababaon. Salamat nga imo mi permigi suportaan og kanang sakto. Salamat nga nag-uban ta gihapon. Salamat sa imong pagmahal. Salamat sa imong mga kamaayo para sa amoa. Salamat sa imong pagpanginabuhi, pagpaningkamot nga para matagan og maayong edukasyon imong mga anak. Daghang salamat sa imong pagkamasinabtanon usahay nga usahay dili masabtan pud ka. Ay grabe ka kasaputon. Usahay sabton na pud ka. Basta daghang salamat. Giubanan pagusog ko nimo diri para laman tara mag-grant ang ahong ipangayo sa imo. Charot. Pero sulit gihapon no, nag-enjoy man gihapon ta. Daghang salamat sa imong paningkamot sa ingon ani Grabe appreciated nako. Daghang salamat sa kalipay nga imong gihatag sa ako. Pero dili po ako rin nalipay ikaw ug ang tanan nga nagtan-aw. Daghang salamat aning nangaon. Samot na si ma'am. Daghang salamat aning mga pante nga imo kong gisuportaan. Daghang salamat ani nga kami may imong giuno gi-priority. Salamat kaadyo. Daghang salamat pud ani nga imo kong gisaligan sa pagupit. Nahadlok ko ani. Pero dako jud kag salig sa ako. Salamat.